itum election lenang pehai undi sita muni tum phana gyana bang picheklo ala so gyana bang ke jok paterik unedet po lagi apuar losi aningar losi jok ta doet po lasi pini alama bang ke pini dak demonstration ke do iya bang ke ason ka prek kali la scheduled tribe certificate alama bang scheduled tribe certificate ilitum autonomous Aprang ke Chenghut United Mikir and North Kachar Hills Autonomous District pusi amen ke do cheng la pen kape do cheng ta November ke thomarni 1951 November ke thom hala city a notification a tarik November ke thom hello do November ke thom hello itum district non modern hood itum a det ke chelong dun cheng non modern hood aprang penta itum a det do etlo aprang menta recho tum dolo la pen hala ilitum a recho tum ke do pen a joksi la pen hala ilitum nong jirong lekhe ta si aprandam lo Pharo Kreiner kebra throk aningkan nong jirong lekhe la ke British officer phan pithi dun lot lo athema itum adet donangji pusi kar bi adet donangji pusi alangli aprang ke pu la kandulia na tupenda tek athema amen ta ka cuma amen pinak nong jirong pu nong pu ke rong pu lo jirong ba kiding pu rong kiding lekhe pu amen ba ke nong jirong nong jirong lekhe wo non ta nong jirong pu ha cuma dia tu rong du nong jirong alangli tithi det kacerai apran ke damnang ke sita pu duar bagori na tu alangli duar bagori na tu ke do on hot alangli phan phasi pen api thige ha jorhat jail along la hello itum adet aprang ben ta do la potsi itum 6 schedule long lo la pen 6 schedule long e pu schedule tribe atom phan palada paragraph 1 subparagraph 2 along schedule tribe pala alam thi adak do la matsi alama bangke la pulo non itum kachini na ya bangke jab le claim sita la autonomous district under 6 schedule along bangke schedule tribe certificate do vik nang po schedule tribe and schedule caste akaprek hitan kangjang dei lan ning donangji akaprek hitan kangjang schedule tribe and schedule caste ke schedule caste pulote la ke caste lo la bangke murid akhe ave dei schedule caste pulotang te munit akhe ave la bangke konak pen lo make la ke Bhagavad Gita chapter 4 slok 13 benci la schedule caste po bang ke en caste bulage caste bane sreni a class po phan la ke Sri Krishna siningji Arjun phan ke than ye pirthi ke munit angbong asreni si do chot la pen asreni ta plivet pu setala ta matha tumimi sreni pulo ki pudama bangke seta da chatur varna pusi pude chatur varna pusi pu chatur pu pli pulo varna pu ke lage color aki lok aki er po phan color pu
color pli do puyo ke puda color pli an ke color pli pulo te ko pia phansi color pli pulo muni ta khai puge ingdeng pli do color puthak langsi munit class kapinchong athe monge mathada mimi lo la color puke arring laki arring color skin color la bangke skin color salor wrong manuhor salor wrong dei skin color itum arring ke lok nei la puyo lam bange arring ke lok nei la pen yerso lok li muchot la pen ako lok li tu muchot la pen aki ik puyo lam bange la si aki ik ato mange shudra pula la si non pitihek pen pudam lote itum schedule tribe certificate si nangji itum arring akelok aki ik le li ka selam dam na ke lang dam nang ik ali akelok aki ik le lang dam rong pulete itum karbiang bong da akelok aki ik do tribe atong bong ta isiwet a tribe long ta akelok aki ik do tulang la padan ke la pulote itum a class kaprek po itum unity do tek teluan ke unity do tek teluan pon ke non itum schedule kas atum dei unity ave pik dei la tum he dei unity a sabta ave la schedule custom ke itum arjulong le de schedule custom amethanga date ka chi riputa velo amethanga lam ka chi riputa velo amethang ko pini ka chi riputa avelo Assam Schedule Caste Association do kedo hala tum chingwai lete ko pusan ma ke chulong nangji la so lam si jaseme chingwai titi ante itum aprang Adil Khan Deputy Commissioner ke dohot la pena binong la aprang ga nitum dak disia phan lo pilo nitum aphan caste certificate nang ke pi po bangge chokche nitum phan tribe certificate sinang pinangji pula la sihala certificate along a subject ke tok tribe certificate pusinang pinangji pusini tungipu la si Adil Khan bang chini det lo alangli men chini det amat Adil Khan bang nang chikroi dun det lo alangli muslim apot nang chikroi dun det amat pulo ahok lo nang tum tribe certificate nang ipomat certificate a form ta lar phak lo athak tribe certificate pusidolo la nitum tribe certificate nangji puke hangdam hot inut edisia bangdo edisia bange ke chia munit alang liga ning nang jang dun de pik la sorni ko pe polok kas puke chi pu pedet po wa ning nang ke chi dut la sorni disia bang kroi kredet ala muslim ba ala muslim ka lia bangke hala bangke aning ke thilo pe posin nang tum kas puji point tum te det lo pujo dei a hokalam lo dei lage nililong man lo ne do aning do yi ya te roton terang da do yo alam mangi apa cho be gali la yo alam ne tum la an claim lab lo la pen tribe certificate pusinang pe dolo amad la Adil Khan dam thujui pen la ke chiam disia tum lo ako parlin thupak hala na ke issue ve ka bang hala bang Bengali amunit hala bang ta hala counter do matidi hala nitum caste tribe certificate nangji puge puapot hala ta aning ke jang je nang ke piklang dun dei la bang sorni kalima lang di aning ke jang je nang ke piklang dun tetan la sopot caste pen tribe po lam hedi lam yong galila itum ban batai sini sakuri ke doon hot inoda minister bang pulo inoda minister sorma alangli neli tum hanang pulo nang tum da sidol ta we jat be lu nang tum ta pu ya de na pu amasi ni tum mang chikroi dun de la kali sir sidol tribe ke aka prek lagi pu totally different ni tum pu dun ante non kopia pot sila BJP sarkar itom phan sidol tribe sidol kasa certificate si enang ji pu na pu waret kopia pot lo mathakrang nang ni kar bia tu
Manghu prong nang ni karbia tu. Karbiarat, oh karbiarat. Oh karbia yang yir. Oh karbia korting yir tu. Mata krang nang ni. Laki. Mata krang lati tu ngi virpo la pulati. La si la so lam chini eksi. La pensikidul alam chini eksi. Nitum paragraph 2 sa paragraph 7 pen rule silam nang ji pulade. An ke halabang so rule silam nang ji pura nitum kachi song ke cheng hot. Kasi chong ke cheng hot inot marak lawyer do garo a lawyer do. Garo a lawyer ta nang claim dun nang od dun lo alang nita. Amat non ke je plan pilo itum karbiang lo mangge rule ban da silam tu thede akam da claim thede amar ha garo hil sabang si bang akam claim tu atlu hala tumge high court pen na order ta we bang order nang ni ametha ma claim de hala tum mangge hala tum pulo chu February ciklo 17 February 2026 alang litum notification pilu je scheduled tribe certificate nomination papers along lapen jadalong ta lapen ja 7 nomination papers along scheduled tribe certificate do vek nangji lapen nomination scrutiny hot la tribe ke the nahi akagos ke lang nang ji ke scheduled tribe certificate doma vema la helo ke the nahi pura lang nang ji pudai da pu jong si avi bulate te lage akan di dia masih cancel lo loge kam velu akaprega ruki lang nam nang ya kam velu scheduled tribe certificate hello doma vema la bang ya kam ke the la puyo Garo Hills Autonomous District Council atum ke claim la si alang litum claim haidet lo bangye claim haidet nang litum copy enhor ta me thek longji mang Garo Hills tu ne ba claim haidet la ama non ta la si ilitum ta pulo ilitum karbiang long ta la ke order ka pe pas nang ita kalilo la ke high court pen order ke nang ita kalilo non ilitum autonomous council kacerai krim ke tuliram rong hang alang li si notification peklang nang jinon pusi ilitum pini dak demonstration ke do abi nong bangela de la helo itum demonstration ke do pini abangke ilitum UCC alam si penan ning yetulo zetahla bangke akon lium UCC bangke lang tupe mela lang krang sita lang pememe sita ni tum chini lo hala bangta la bangke itu malong dak nang rori puge lam jong lo la bangke amben tuliram rong hang hala dak kaningji aboy chipipik ne ningkan krip hilo CM ni tum ge council autonomous council ni tum civil code nitum do nitum silamun pubodi ani ko pusi ke silamun nilang ma alang li lo chini ne dia dapat lo hala UCC po along hala dak it extends to the whole of Assam puyo hala dak ketok do it extends to the whole of Assam boleh Karbiang long talo la dakta ajakong dulu pusi ada ipu dakta ajakong dulu anke jong si ajakong dulu tante haladak except six schedule area putokti ande six schedule alam ke parno damde la si non BJP tum kipu bangke six schedule ave mulaya alam ga pele dam bangke ave six schedule la pen siksidul arlo siksidul aviante nang tunggu pisi loda itu silam unjila pa lambang layo la si non alang litum
tulis ramong ha ke hai tung ka chini ne posi assembly long da ko ning ye dun thu baret le lo ke chok chia lam si la hello ne tungi pu assembly long dun ji te thek sia tum nangi ake chok chia lam ning ye dun baret man e hotur dum han ro dun baret na pu ko po kam lo ya di noni tum hotur sil hala tum sikhidu da we pu kok le bangge anda itum phan konna sige pon itum phan nang lang tha Article 342 long ilitom hanang pon 60 long kali Article 342 ke lake schedule tribe pu ka declare la bangke schedule pen practic la hala bangke hala ke BO lam lake ha plain district bethe schedule tribe a certificate ki PR ron hala bangke ilitum hanta hala pensinang pilo hoglo seta ilitum abangke itum methanga det do po bang hala tum mga det awe itum methanga det ke do bang sia lam ke thi do itum methanga det do koklo te lang namel te itum schedule tribe da kam da we sinilo itum schedule tribe da kam we thude itum methang yong si methang adet lapen sikidul ating pen jong si jata claim at un pulotang te ko pia lo sia ka prek nang gilang la pula lam peli dam bangke mutesi hala outside sikidul ta ilitum kam claim dun nang ko pot sakori ta hadak ta hang dun nang ko pot la si itum phan schedule tribe certificate ke article 342 pensinang piluk la popsi tribal atom upon article 242 teng pensi tribal law pot haladak ke UCC ke implement melo pul halatom han ke implement melo itum da che krong nung no po ahok lo netum 342 long si dolo netum si schedule ke akam melo pu punang po itum ta yo itum phanang pu piat lo si schedule pa pawedet lo bang except schedule area put top tere lo bang lo lam ngai kaning ye ka chitim da le la mane do we long ge la support he no pick la la so por bang he suli leu la an ke ko puloyo ke than po schedule tribe certificate alam an ke non chon crack kitik lonte CM ke pulo 14 years lo ne CM ke man puvadi alangli 14 years lo CM ke man na si wala ta kam video la ta Githani pulate do nang tum karju si apor si milumpong si soji wate nitu mange than nangi pulalote aprangating anware lepu nang ke chat du ngi mang ema apor ke do mujela amai ka bang si puding hakya nei 14 years lo puladi 14 years lo pulo alangli pu 14 years lo sita langli autonomous state ke wan thek det lo di wan thek det lo 14 years alangli CM je plang detta alangli autonomous state ke wan thek det lo la pen paragraph 2 pen paragraph 7 allota selam un edet lo la pen alangli periodic pata long leta itum tribe atom han pi un edet lo tuning mengi pipita exona pata ke di la pen hala ke non ge invalid et lo halai hoi periodic patata piune derlo la pe ali 14 years CM lo pugadi alang li PGR VGR along leta alang li eviction un ederlo la pen alang li CM lo 14 years pulagadi amad alang li hala corporate ato aphan Adani Ambani Ramdev Hinduja Greenco la pen ke DS company ato aphan long li ka pejor long li ka chi hodai alang li khang dun un edet khang jang le 14 years CM lo alang li la pen 14 years CM lo alang li
anke alang li ko piloma contract work tahdi contract dag local tribes to mange pioneer lo kalima kala lapen alang li hala ke pitang to panta aprang gelong tan do manta hala to abil de chelong le det lo kalima kala 14 years lo alang li CM lapen 14 years lo alang li CM age non ge plan piloma alang li rong betike damlo te theklong po 90% akarbi lapen inglong aso to magke split bamboo cek pudak dak po lapen mat plaster ayam si pabedolo lapen kya ala hemaklong anta chamsi lapson si pedolo 14 years lo lang li CM hala ratatum so-called paghor puga cikrong hala paghor along Chiki bisya sang dalang li tumabedet lo. 14 years lo lang li CM. Lapen 14 years lo lang li CM. La si alang li mastor kam da piune det lo. Lapen ke grade 4 pi niya kam da piune det lo. Lapen alang li non ke kama da piune si munitum apan papiduk kruk lo. 14 years lo lang li CM. La hello, jinilo bonte. 14 years. Alang li MLA assembly long si ninge dun kende di ni 14 years lo CM pugadi ande 14 years lo CM itu munitum duk pikpak lo kalima kala ante lage ili putot ka leader lo di lage hok alam lo la si jongsi alang li ametang ci korek on putante ci pichok tun perde alang li jongsi cepe chok suun pulo tangte ay disung pigla sa karbar lang alang lijong si autonomous state wang un pulo tangte paragraph 2 sa paragraph 7 pen alang li lota silamun pulo tangte alang li scheme la pen project an la 6 schedule ateng pen alang li kam klemra local tribes atompan alang li Napen indigenous people atompan alang li pape plang tek pulo tangte 14 years CM opot ilitum alang lipan anong peteji kato beta lasi non ako lang dam tu sina hala itum non ilitum pulo election day election non nang gelipo ande kopia loben lo election ke claim po ilitum case claim lo ilitum a case a number PIL number 15 2022 alang litum kopia polo kapeder non ningkan pota kedam kopia polo alang litum ke kapeder 15/11 November 15 2023 arni impeachment of KAC a members tumhan order dolo lapen order dolo 13/5/24 ni fresh steps for service alang litum phan samon luta dam de det lo alang litum kaperi dam de det lo alang litum 14 year reply wang nanggi pusi alang litum lo le det lo chepi dam de det lo non compliance 8 weeks alang litum chiklo jon ni alang litum haladak reply ta pipe det lo la si adjourn that law 23-26 arni adjourn that law mo piwa nang ni sa ni la sinam tanam ni det la lagi di Hello. Sub-judice nanti. Akhir itu election ke pedoji rupiah run pe nona pe dopo.
Atema ilitum pulo la bangso a rule ke velu hala vardam phit tamela la si non election ko pe rule ben lo pe dopo sub judice lo no election ni nangele lo ante itum kopi pulo ka demand nang po ili non ka demand na ike la hello je halabang so case papi jut serag non itum application long memorandum long tok dun lo high council atum non mat ka high court apan la so case pi jut serag non pura alang litum punang yi choning ridam nang yi ili tum da choning ridam nang yi tum mange poisa ve la hello alam ke thia bang ke poisa ka ve de da phasi kang ton kok lo dei la hello bangke non itum kisung ke lalu non election do serak non pula ili ki pugemi tagali la puyo certificate SD certificate pilo te chok no pula ili ki pume tagali ili tum re-election phansi election ki pido re-election nang dia theke apranga election bang panchayat a law pen election pape dorong la pot non ta la tunge panchayat a law pen si pape do ya ning hangi la tumke lapen EVM si aku wan fuleji ini tum pudun lo EVM ke wan da wan ni kusi tum pudun lo lapen ke dak itum demand dun lo je mo election do chit sita la high court order do that pen election do chit sita ballot papers penangi lapen ballot box ke wan hot bas arlo itum agent parti a candidate atum an agent basa lo na pidun long nangi kusi itum pudun lo lalu lapen ke ako pidola UCC alam ge mo puet lo kuki atum a problem itum memorandum pidam edlo kuki atum a problem mangge kuki atum a pan Assam government si seat hini reserve pilo lapen Karbiang long ta Kuki Welfare Development Council pu seng det lo lapen NC di Mahasau ta Kuki Welfare Development Council pu seng lo lapen hadakta sit hini hala dakta reserve lo age non ke the alamba kopilo ortho ke do bangke amining ke do bangke Assam government ke chief minister tame jat tame 6 schedule arlo ke ajak kong away halatum seat ka reserve ji ajak kong away lapen autonomous welfare council ka ke seng ji ajak kong ta away setalang linak ji pudun thor si claim det lo ili tuma CM tum protest det ili tuma CM MLA MP tum MSC tum ta protest det ko latum chi kroy dun det lo ke 6 schedule ka kapi phuk akam che kroy dun det lo kente jongsi la se la pen ako putulo la bangso a welfare council ke la ke a office ta Guwahati si doji alang litum office dak 6 schedule arlo do uni atima lage chief minister si kaselam apot ke illegal ke lake lapot dak do uni angela tum ha DC Guwahati si Papedoji. Guwahati Papedoji pulote Guwahati ke 6 schedule ar locally. Outside 6 schedule. Ortho ke dama bangke la hello la bangso welfare council ke lake panchayat abostu lake. Panchayat lake. Kopo ade itum Karbiang long ar lo panchayat ke wan bor ile lo lata. Anke itum CMEM itum do clip. Itum latum proteste itum ka protest na ke CM, EM, MLA, MP, MSC to abirudesi itum protest na ye latum labangso 6 schedule na pipuk akam papiklem long nang ni lapen ilitum memorandum hadak pilo jongsi CM EM atum jongsi KASC lapen ke DHSC atum jongsi kukia phantame jada khe phantame seat reserve ingtung lapen ke council silam pi ingtung pulotang te
ke claim nang yi ke alang litum si claim nang ji da council si claim nang ji Assam government lege claim nang ji ka li la hello alam ka pit nang ji ilitum ilitum kukia phan pinang ni pupe APSL si tum pupe kukia phan pinang ni seat reserve pinang ni welfare council pinang ni pwede tum pupe kuki chot kali rengma ta dolang ke syam ta dolang ke anu ka kapre ka khai ta dolang ke hala tum handa pita me itum apotia ve seta pien de six schedule arona teng pensi that autonomous council si selam nangji di chief minister lega selam nangji ka li lake chief minister selam rong lote lake six schedule naga pipuk dun lo lapen ke lake ponchayat ke wan bor iya kam lo lake yo la helu kukia to problem ba ke kukia to phan bang hinia phan alidar phan ke ni jingki dam long lo seta alang li tum alidar hala hile ke ota tum alidar bang a chief commander lo ne pilone hala ke ili tum hanang jingki hai he hala tu bang ke nanga jingki lo pulang te Assam government chini det lo te la tum phan papiti ji alam bang ke amanang jingki hai he tum lo seta non ili tum jingki dam bor inang ji Athema ilitum halatum han leke langun ekali halatum han itum da rap dun intung welfare council pusipu tarmane la pu anajer kiding la himan la tulirang rang hangda 14 years lo hala kukiatom han hangda klempi unedet lo la si kukiatom demand nang kok lo welfare council nang jipu athema tuliram rong hangke 14 years lo sita alang le kukia dom han thangda kimia kam claim un edet lo la helo alam ke la pochi la ke engine sodu nangi seta hala pu ba mathanang po karbia himanta biswa sharma bangke ki pur karlenda ma bangke kuki pen karbi pachilang un era pachipithi nang po pansi la ke claim lo ha manipur son dakka pachipithi tunang aprang da jipithi lo pachipithi tunang po kam lo la pen ke ha dimah sauta kuki pen dimah satum pachipithi nang po kam si ke claim lo lamang ke itum la ningye pik na lang ningye jete ilitong bong chipithi po la chini nang ila solam la pen kuki lamang e kam council election rules ta ningye atlo autonomous state alam ta ningye atlo la potsi nilita pinige ningye o edet po la UCC alama bangke la pulo kache hok ayaha tungge itum phanang rori itum phanang roet lo bangge article 342 bullet count da ka ki ko karbiang long da dula bangge article 342 ge itum si 342 pen si itum da ST ge man ilu la pot la ke la karbiatum thang be ke hok tap la ke ilitum ludun ang nilu lagi akid lu kam sai si la tum claim lu la aning je si lam kang ton lu kardom